Qhia ua tais qhaub piaj qab qab ntawm no no yom. Qhia nej luam thiab qhia nej ua na, kom nej thiaj ua tau tais qhaub piaj qab qab li no. Leej twg tsis txawj no los kawm ua ke, leej twg txawj los tsis ua li cas na yom. Tais qhaub piaj ntawm no ces thaum pib kiag ces kuv siv cov peej qos lossis cov peej mas xas pas laas ntawm no ntag yom. Kuv muab kiag ib hnab no coj los tho lawm ntag na, ces kuv siv lub tais luj huv tib si thiab kuv xuas lub tais ntim na yom, rau qhov kuv tsawg tsawg xwb, kuv peb leeg xwb ces kuv xuas lub tais ntim na yom. Ntim ua peb ntig li ntawm no na yom, cov peej mas xas pas laas yog peb ntig ntawm no na. Ces uas kuv ho tig mus muab cov peej qos, cov peej txuas, cov peej txuas yog cov peej qhauj cauj na yom, lus Thaib sau tias qhauj cauj ntawm no na yom. Ces kuv ho muab cov peej qhauj cauj lossis cov peej txuas ntawm no yog ob taig xwb na yom. Ces peej txuas no ces koj yuav tsum siv tsawg tsawg zog na, peej qos no ces koj yuav tsum siv ntau zog, thaum lub sij hawm koj ua tau tawm los mas nws cov peej thiaj li tuav thiab thiaj li nplaum thiaj li qab na yom. Ces kuv muab coj los mus